Кельыдлӧз синъяса Дайкири нима вӧв чӧсмасьӧ козъясӧн, мый неважӧн вайисны «Планета» спортивнӧй клубӧ. Пемӧслы сӧмын во, сійӧ быдмӧ на, та вӧсна сылы колӧ уна витамин. Сійӧс позьӧ судзӧдны пуяслӧн лыскысь, висьталӧ ветеринар. А тайӧ козъясыс сетасны позянлун ёнмӧдны тӧвнас дзоньвидзалунсӧ 22 пемӧслы, кодъясӧс видзӧны спорт шӧринын. Есть такие корма, да, мюсли, которые довольно-таки недешево стоят. Вӧвъяслы вузалӧны уна сикас кӧрым, кытчӧ весиг содтӧны пуяслысь лыссӧ. Найӧ зэв донаӧсь, а ӧні миян эм позянлун дон босьттӧг вердны вӧвъясӧс витаминъясӧн озыр вӧлӧгаӧн. И татшӧм чӧскыд да бур вӧлӧгаыс ӧні лоас тырмымӧн. Матысса лунъясӧ Шудаягса клубӧ ваясны матӧ 600 коз. Лыссӧ вердасны вӧвъяслы, а пуяснас кутасны ломтыны пач. Но некод эз керав пуяссӧ, медым вердны пемӧсъясӧс. Таӧдз козъяс гажӧдісны карса войтырӧс Выль во дырйи. Йӧзыс эз шыбитны найӧс лӧп чукӧртан контейнерӧ, а шуисны ыстыны найӧс вӧвъяслы. Найӧс чукӧртіс регионса оператор. Пуяссӧ кӧ нуисны полигонӧ, найӧ эськӧ сісьмисны сэні уна во. Важность в том, чтобы мы сократили Полигонӧ ми нуим этшаджык пу, а тадзи выльвося козъяслы ми сетім мӧд олӧм, найӧ ӧні ваясны пӧльза. Татшӧм акция Сыктывкар, Ухта да Сосногорскын котыртӧны витӧдысь нин. Медводдзаысӧ чукӧртісны 100 гӧгӧр пу, а таво матӧ 1000 нин. И та торйӧн нин бура петкӧдлӧ, мый Комиын олысь войтырлы абу веськодь вӧр-ва вылӧ. Буретш татшӧм акцияяс ышӧдӧны йӧзсӧ кутчысьны экологическӧй оласногӧ.